Iesu Grist, yr un y Duw, ddoi, heddi ac yn dragywydd. Diolch i ti Arglwydd fod ein holl dyddiau yn dy law, ac na elwyr arno ni dreulio un ohonyn nhw heb dy gymorth di. Helpa ni y flwyddyn newydd hon i fyw yn dy gwmni di. Bydd o'n mewn i'n puro, o'n blaen i'n harwain, ac o'n hamgylch i'n hamddiffyn. Dyma flwyddyn wedi dod, y flwyddyn o'r fi eriod. Dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, a blwyddyn newydd a i chi. Chodwch yn y bore, cynwch y tan, ewch i'r ffynon unol dw'r glan. Dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, dyma flwyddyn newydd, a blwyddyn newydd a i chi. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r Oedfa, a blwyddyn newydd dda i bob un ohonoch chi. Gobeithio ac ewch i fendith o ymuno ni wrth i ni gamu fewn i'r flwyddyn newydd hon heddi yng nghwmni Duw. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Cafodd Iesu ei enw yn Bethlehem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny daeth gwir doeth o wledydd y dwyran i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sy'n newydd gael ei eni'n frenin yr Iddewon? Gwelon ni seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo fe. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lan. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith i ddewig i'w gyfarfod. Gofynnon iddyn nhw, ble mae'r Meseia fod i gael ei eni? Yn Bethlehem Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd. Bethlehem yn hir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti,
achos ohono ti daw i ni deyrnasu, un a fydd yn figel i arwen fy mhobol Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, ewch i Bethlehem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan ddewch chi o hyd iddo fe, mwyn i mi gael mynd i dal i teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros i'wch ben yr union fan lle roedd y plentyn. O'n nhw wrth i bodd. Pan eithon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle oedd y plentyn gyda'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. A dyma nhw'n agor i paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo fe, aur a thys a myr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. Gan wedi Iesu'n nyddiau Herod, gan wedi Iesu'n frenin gwelwyd seren o'n y dwyrain, oedd yn arwain at o ef. Ro'n i mwliant i'w chegresef, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb i Iesu brenin. Weled seren frin y dwyrain, yn o'n sefyll yn ylen. Uwch y lle gorweddau'r bychan, bu llawenydd mawr dros ben. Ro'n i mwliant uwch ei bresef, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb i Iesu brenin. Roes y doethion i anregion, oedd ei bresef ar y gwain. A'r athisan i'r asidan, llawer trysor i famau. Ro'n i mwliant i'w ei bresef, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb i Iesu brenin. Dweud angolion gyda dynion, yw trysor mwyau fi. A throrodion o'i braidd ddeall, Iesu Grist fy brenin fi. Ro'n i mwliant i'w ei bresef, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb i Iesu brenin. Ro'n i mwliant i'w ei bresef, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb i Iesu brenin. Mae blwyddyn newydd bob amser yn dod â synwyr o obaith i ni. Mae'r hen flwyddyn gyda'i holl y fideo, i siomedigaethau, i methiannu a'i thristwch bellach y tu ôl i ni, ac mae llechen lan o'n blaenau. Yr hen wedi marw, a'r newydd wedi'n cyrraedd ni. Fe fyddwn ni fel arfer yn croesawu'r flwyddyn newydd gyda phartïon a chanu a dawnsio. Ac eto, ambell i waith, i ni'n gallu teimlo'n bit trysgar iawn hefyd yn dini wrth gamu fewn i'r flwyddyn newydd. I ni gyd yn gwybod o brofiad nad oes gan o fideo unrhyw ymwybyddiaeth o gwbl i'r ffaith i bod hi'n flwyddyn newydd, nac unrhyw gydymdeimlad chwaith. Ac ein bod ni'n trio'n gorau dimlo bach yn fwy gobeithiol nac i ni wedi bod yn y gorffennol, mae realiti bywyd yn medru chwalu'n gobeith ni ambell i waith. Mae llawer y bobl yn cario pryderon a phoenau personol o'r hen flwyddyn a thros drothwy'r flwyddyn newydd. Rhain ymgodymu a gorfod gwneud penderfyniadau pwysig yn ei gwaith
a fydd yn effeithio'r les i gweithwyr. Rhai yn brwydro falle gyda iechyd corfforol, iechyd meddwl hefyd. Rhai yn delio gyda cholledion mawr yn ddiweddar. Rhai yn pendroni a fydd i breuddwydion byth yn cael ei gwireddu, neu a fydd y flwyddyn newydd hyd yn oed yn fwy rhwystredig ac yn llawn teimladau o oferedd na'r diwetha. Os ydych chi'n profi unrhyw un o'r teimladau hyn, neu rhywbeth tebyg, wel mae hynny'n ôl reit. I chi mewn cwmni da. Mae llawer ohonon ni'n teimlo poen neu bryder adeg y flwyddyn newydd. A phan i ni'n teimlo fel hyn, y demtasiwn yw aros gyda'r cyfarwydd a'r cyfforddus, clopian yn ôl i'r gwely, a thwco tu ôl i'r dillad gwely, neu sleifio i mewn i'r preseb gyda Iesu, lle cynnes a lle diogel. Y demtasiwn yw aros lle'r un ni, oherwydd ein bod ni'n teimlo'n saffach yn y fan honno. Ond y ddoi, Ionawr y 6 i fod yn fanwl, mi roedd hi'n wyl yr ystwyll, gwyl gyda'i phwyslais ar oleuni yn tywynu yn y tywyllwch. Ar wyl yr ystwyll, 12 diwrnod wedi'r Nadolig, fe gofiwn ni nid yn unig bod angen tynnu'r goeden a'r addurniadau a'r trimmings lawr a'i dod yn nhw hibo'n flwyddyn arall, ond fe gofiwn ni am y doethion yn teithio'r dwyrain i weld y baban Iesu, bod y newyddion am eni Iesu gwaredwr y byd yn cyrraedd yr holl genhedloedd. Ac mae neges gwyr yr ystwyll yn ein hatgoffa ni bod bywyd yn mynd yn ei flaen, bod dechreuad newydd ar y gorwel, bod ffyrdd newydd yn ymddangos o'n blaenau ni, ffyrdd newydd a fydd yn mynd â ni os i ni'n dewis i dilyn ar anturiaethau newydd, gwynebu heriau newydd, cyfleoedd newydd, i fod yn bersonau mae Duw eisiau ni fod. Mae'r ystwyll yn hatgoffa ni bod bywyd yn mynd yn ei flaen, hyd yn oed wrth i'r flwyddyn ddod i ben ac un arall i ddechrau. Ac mae ymweliad y brenhinoedd, neu'r doethion, neu'r ser ddiwiniau, diwisiwch chi pa enw sy'n well gyda chi ar ei cyfer, mae hymweliad nhw ar baban Iesu yn ddarlun bod bywyd yn parhau, bod bywyd yn mynd yn ei flaen. Pwy oedd y doethion hyn? Wel, o'n nhw'n ddynion disgedig. Mae'n debyg taw seryddwyr o'n nhw o'r dwyrain, o Bersia neu Babylon, Iran ac Irac heddi. Oedd y seryddwyr hyn yn credu bod yr ateb i'w gael yn y ser, bod tynged dynoliaeth wedi sgrifennu yn y ser. Wy'n nabod ambell i berson fel na i chi, pobl sydd wrth agor bapur newydd neu gylchdrawn yn troi at yr horosgop yn syth. A phrinau chi'n credu yn y ser neu beidio, fydden ni'n barod i fentro dweud bod pob un ohonoch chi wrandawyr yn gwybod beth yw eich arwydd astrolegol chi. Mae'r ser yn cael mwy o ddylanwad arno ni nag i ni'n barod i gyfaddau. Ond bod gan y ser ddiwiniaid neu'r doethion ddiddordeb mawr yn y ser eto, ond nhw'n credu bod nerth y tu hwnt i'r byd hwn yn dylanwadu ar ddigwyddiadau'r byd ac ar ddigwyddiadau dynol. Mae traddodiad yn dweithio ni bod 3 gŵr doeth. Smor Beibl yn dweud hynny. Mae traddodiad yn dweithio ni bod nhw wedi teithio ar gymelod. Sdim sôn am gymelod yn y Testament Newydd. Mae droddiad bod y doethion wedi cyflwyno 2 rhodd, ac felly ni'n cymryd yn gyniataol mai 3 gŵr doeth oedd, ond allai fod na ddwsin ohonyn nhw. Yn yr oesoedd canol fe rhoddwyd enwau i'r 3, Caspar, Melchior a Belthasar, ond maen nhw'n ddi-enw yn y Beibl. Mae Matthew yn cofnodi'r hanes yn ei efengil am 3 orchmynwyd gan y brenin Herod i deithio, i chwilio am Iesu. Herod, mae clywed i enw fe'n unig yn hala ias lawr yn cefnau ni. Y brenin didostir sy'n barod i wneud unrhyw beth mwyn diogelu orsedd. Iesu Grist, baban bregus a diamadferth, sy'n cael ei adnabod fel brenin y brenhinoedd, babi sy'n tyfu fod yn rheolwr ac sy'n teyrnasu nid mewn grym y cledd nac mewn byddin, ond sy'n teyrnasu mewn gostyngeidrwydd. Y doethion yw'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion, hyddysg iawn yn yr ysgrythurau, sy'n cael ei galw gan Herod i ddweud lle roedd y brenin bond i grybwyll yr Iddewon mae wedi cael ei eni. Meddyliwch am y peth. Y brenin Herod
yn ofni'r babi bach. Mae'r doethion o'r dwyrain yn chwilfrydig, maen nhw'n anturus, maen nhw'n ifydd i'w galwad, heb geisio unrhyw anrhydedd iddyn nhw hunain. Maen nhw'n plygu o flaen y baban Iesu, maen nhw'n cynnig rhoddion gwerthfawr iddo fe. Maen nhw'n plygu o'i flaen fel gweision, cofiwch, ac nid fel brenhinoedd, nid fel pobl a oedd yn credu eu bod nhw'n well a phawb arall, ond dod at Iesu'n isel yn ostyngedig wnaethon nhw. Ac yn hynny o beth maen nhw'n rôl fodelau ardderchog i ni heddi. Ac ar ôl cynnig i roddion, maen nhw'n sylweddoli'r perygl o ddychwelyd ar Herod, ac yn gadael am ei gwlad ei hunain ar hyd ffordd arall. Dydyn nhw ddim yn aros yn diogelwch y preseb. Maen nhw'n mynd gytre'n syth ar hyd ffordd arall. Ffordd newydd, ffordd wahanol, ac nid yn unig hewl wahanol, ond ffordd o feddwl a ffordd o fyw wahanol hefyd. Symud mlaen bu hanes nhw, clatsio bant a'i bywydau. A dyna'r neges i ni hefyd ynddo fe. Dim ond man ni oedi ar daith ffydd ydy'r preseb. Y gall onyddwch y preseb ein cyffwrdd ni'n ddwfn iawn, dyw'r preseb ei hunan ddim yn gallu'n trawsnewid ni. Bwrw ati deithio gyda Christ sydd yn gwneud hynny. Ac wrth i ni gychwyn ar flwyddyn newydd arall, yn ysbryd yr ystwyll, mae realiti bywyd yn symud ymlaen, ond mae'n gwestiwn teg i ni ofyn yn diwe, siwr allwn ni symud ymlaen? Mae'r proffwyd Eseia'n annog pobl Israel. Cod, disgleiria, oherwydd mae eich goleuni wedi dod. Doedd dim rhaid iddo fyw mewn tywyllwch mwyach, na'n unne chwaith. Codwch a disgleiriwch, codwch a dechreuwch eto. Mae mwy i ddod. Mae ffyrdd newydd i deithio arnyn nhw yn ystod y flwyddyn newydd hon. Ond mae yna rymoedd pwerus hefyd yn gweithio yn erbyn y cyfarwyddyd hwn. Difaterwch, diffyg hyder, ein cyflwr corfforol neu feddyliol, ofn be ddaw gyda'r flwyddyn newydd. Gall ofn ein hatal ni rhag gwneud gymaint y bethau. I ni'n mentro i'r flwyddyn newydd, braidd yn grynedig falle, ond yn estyn yn ofalus i afel yn llaw diw ac yn ei addewidio nef. Yn union fel pe bai ni'n troedio ar lyn sydd i'r hewi a ddim yn siŵr beth yw trwch yr ia, a fydd e'n dal ein pwysau ni. Ond o gydio yn llaw diw, fe fydd ein cryndod yn dofi a'n hofne'n distewi. Mae Duw wedi addo'n cynnal ni waith beth. Peidiwn felly a chripian ar ei addewidion fel pe bai nhw'n rhy fregus sy'n dal ni lan. Safwn arnyn nhw'n hyderus, gan mae addewidion Duw i nhw. Mae'n flwyddyn newydd, gadewch i ni godi a dechrau arni, a philydru goleuni Duw i'r byd, gweitha'n hofnau, gweitha'n cryndod, y mae gennym hyder yn ei gwmni ef. Amen.
Gweddiwn. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Diolch I ti am gyfle I droi atat mewn gweddi fel hyn, wrth I ni ddathlu dechrau blwyddyn newydd. Y ffa gwell ffordd arglwydd o gychwyn y flwyddyn newydd hon yn dy gwmni di. Diolch I ti arglwydd am dy ofal ohono ni yn ystod y 12 misoedd heibio. Am bob profiad a gawson ni, am bob peth newydd y bu'n I ddysgu, am bob person newydd y bu'n I gyfarfod yn nhw. Diolch arglwydd fod ti wedi bod yn ein hymyl ni, yn gwmni, y ti cefen I ni yn ein hannog ni mlaen, ac o'n blaen i'n yn harwen ni, drwy bob profiad a ddaeth i'n rhannu yn ystod y flwyddyn 2023. Ond dyma ni arglwydd wedi camu fewn i'r flwyddyn newydd hon. Cyn i'n gofyn o dad nefol am darweiniad di I ni, ac am dyfendith ar ein gwaith ni yn ystod y flwyddyn newydd. I ni'n diolch I ti arglwydd fod ti'n darparu munedau ac oriau a diwrnodau ac wythnosau a misoedd a blynyddoedd I ni. Yn dy law di yma ein hamseroedd ni. Ti sy'n creu amser, ti yw arglwydd amser. Ac yn i'n hynod o ddiolchgar I ti arglwydd fod ti yn darparu amser ar ein cyfer ni. Arglwydd grasol, dy heilioni sy'n ymlifo drwy y byd. A thrigaredd sy'n coroni dyddiau'r flwyddyn ar ei hyd. Dy ddaioni leinwr ddeiar fawr I gyd. Diolch I ti arglwydd fod ti'n ddiw sydd yn agos ato ni. Arglwydd amser, dy fod ti'n nerth yn ein cynnal ni ar ein taith o ddydd I ddydd ac o flwyddyn I flwyddyn. Ac wrth I ni blygu gerfron di ar ddechrau'r flwyddyn newydd hon, gan gofio dy ddaioni ryfeddol, gan gofio dy gariad a thras. Fe ofynnwn am dyfendith drwy'r weddi hon yn awr, fel y gallwn ni ddal yn well ar bob cyfle newydd a ddaw'n rhannu eleni. Mi rwy ti arglwydd wedi bod yn ddigon doeth I guddio'r dyfodol oddi wrtho ni, a dydyn ni ddim yn gwybod beth ddaw'n rhannu y flwyddyn newydd hon. Ond I ni yn gofyn am dy gymorth di I wynebu pob dydd yn ddewr a llawen. Rhoi ni ffydd a gobaith a chariad, a gad I ni fyw bob dydd yn doleini di ac yn ôl dy air di. Ac am hob peth arglwydd gna ni'n barod I helpu eraill, I lles a'i llywenydd, a thrwy hynny dy wasanaethu di. Gweddiwn ar ddechrau'r flwyddyn am helpu adnabod y gwir, I greu'r hyn sy'n hardd ac I wneud yr hyn sy'n dda. Ac ofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio I ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nag arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.